Kotahi tau te kaumātua o te waikanaetanga i waenganui i te hunga whai pānga ki te tūtanga whenua o Tāheke 8C i Rotorua me te umanga hiko o Contact Energy kia mahi tahi rāua. Me te aha kātahi anō ka tutuki i te keritanga tuatahi o te whenua kia kite iho ai he pēhea te kaha o ngā pūngao ngāwhā o roto. He whakamahi i ngā rawa māmao kai raro i ēnei whenua whai pānga e korohū ana. Te kaupapa nui kei te hautūhia. Hoi, tuatahi, mā ngā mahi rangahau rānō e kitea ai pēhea atu te kaha o aua rawa. E toru ngā rua kua karia, ā, i tērā marama i haere ake wētahi o te, o te iwi o Contact ki te whakaputa i ngā, i ngā rawa, kia kite ai i te kaha, pēhea te roa o te, te puhipuhi, ā, kua mutu tērā ināianei. Engari kāre noa kia, kia hoki mai ki a mātou, ki te kōrero mai e pai ana, e aha ana rānei, mō tēnei wā. He maha ngā uri whai pānga kei waho rā, kua tīmata ki te rēhita i a rātou. Oh, maha tonu. 1000 e waru i tērā marama, engari ara kua, kua puta tō mātou website ki te ao katoa, Ā, kāore ki Niu Tireni anake, engari ki te, te whānuitanga o te ao. E ai anō ki ngā whakamārama, arā, kei konei anō ētahi atu poraka whenua kōtata mai ki tēnei nā, kei te whai anō kia whakamahia aua momo mahi ki runga. Hoi anō ko ngā wawata kē mō Tāheke HC, arā, i roto o ngā tau 40 kai te tū, kia tū he teihana whare hiko ki runga. Engari ki tērā atu taha kē o ngā hiwi, Kei muri i ahau nei. Te mea nui kē, kua pūmau te kaupapa nei me te kamupene o Contact, ahakoa pēhea. Ahakoa ngā kōrero kino a wētehi o waho rā, engari ka, ki a mātou, he tino kamupene hai awhi ake i a Te Taheke. He kaupapa nui me tōna tūmanako kia puāwaihia. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.